Газуат Анкешнаш или кладбище шахидов – место, где захоронены более 300 мюридов шейха Кунта Хаджи Кишиева. В пятницу утром сюда потянулись его последователи, представители других вирдов и просто те, кто захотел почтить память великого устаза. Следуя учению духовного наставника, верующие, восхваляя Всевышнего и прославляя его посланника, да благословит его Аллах и приветствует, совершили религиозный обряд – зикр. حد ذكر دو ديل حخوش ديل أيوه خوشيو آخر درجي تغن غازوة كشنش وين مهار خزتادين تيندين حش حاكرين لها لخن حقت أحيقنا وفتش أختخنا اشتوش قيته أتوبل شوش قيته متيجلش شيء أستاذ حهوا شيء أستاذ حويها نتخا شيء نتخو شيء هر مهرتي متيج دعوتين هلول شهود أخوي فتش عند ريز خير. Шейх Кунта Хаджи Кишиев был схвачен и сослан в Сибирь царским указом 156 лет назад. Передается, что он знал об этом решении властей заранее и мог укрыться от преследования. Однако Ауля подчинился воле Всевышнего и принял свою судьбу. غازوة يقنش يقنا دين بسنش دين بسنا دلا ديل قل ليلن سيول شول ديل قل حجس ما ألر دال قيل سيول سنة شيغا إن اللوت إيقا حو سبريا وغيت ساتسم خلا زمن فتشحو ساتسم بنا سبريا وغيت ألا سن كيغا عشق برجول شتيخن شخيناح حجس دال قيل سيول سنة إذا ديل قل يؤلتو شام ديل قيلوس عسى وخش سوال حاج ديل قيل سيل ستان دنيا شو عليه شو بوصوب دين دقيق شو تون لر دنيا شو حكر وشو تون عشية كويات كستر زمان شو ديل مغلحة ديغستان شو تأويرزرو. Почтить память шейха Кунта Хаджи и его сподвижников прибыл и правнук устаза Сайфуддин Ибрахим Кунта. رجل ما عرفت الدنيا طريقا إلى قلبه بل كانت في يده يبذلها في سبيل الله متى يشاء وكيفما يشاء الله سبحانه وتعالى. ونخور دال قيل تايل دنيا نوشي دقن يقصليخن ونخور ديلتسا وقت اسف اللور دال ابوه باللي نور مسؤول شي سدال هي غشتر موت ديل هي غشتر دال لول در خوش ديرت دنيا دقشو دع ديلرت استقلاها ديل وزر مال حقيقي. Шейх Иласхани распространял ислам в сложнейшее время для вайнахского народа. Несмотря на это, он оставил огромный след в истории Чечни. Духовное наследие Кунта Хаджи живет и по сей день. Его учения придерживаются тысячи мусульман республики и других регионов. Именем шейха названы улицы, мечети и различные учебные заведения. Асхаб Зазалаев, Арби Чекаев, Аюб Шахидов. Неделя.